cheval, jument, poulain. Voilà une drôle de famille étymologique, loin de séries comme chien, chienne, chiot ou chat, chatte, chaton. Je vous invite donc à une promenade, cette fois-ci plus purement étymologique, dans le monde des équidés. Le cheval a été d'une importance incontestable dans la progression des populations porteuses des langues indo-européennes, et il a connu diverses dénominations au cours des siècles. Le nom le plus commun a sans doute été une forme indo-européenne, equo, que l'on retrouve dans le latin equus et le grec hippos, ainsi que dans le celtique hippo. Pour le non-spécialiste de l'évolution phonétique, on peut avoir du mal à accepter que le son que ait pu aboutir à p en grec et en celtique, et donc à que en latin. Pour comprendre ces deux évolutions différentes, essayez de prononcer ce son que comme dans équateur, et en rapprochant les lèvres qui finissent par se toucher, vous réaliserez un P. Equus est donc le nom générique ancien du cheval en latin classique. C'est sur cette base qu'ont été forgés en français des dérivés qui sont des termes plutôt savants. À commencer par le nom qui désigne la famille à laquelle appartient le cheval, celle des équidés. Équitation est le seul terme courant permettant de nommer l'art et l'action de monter à cheval, tandis que l'adjectif équestre est concurrencé d'un côté par hippique et de l'autre par chevalin, avec cependant quelques restrictions d'emploi. On dira une statue équestre, mais un concours hippique et une boucherie chevaline. La descendance du grec hippos est particulièrement bien représentée dans la langue française. Tout d'abord avec l'adjectif hippique, que nous avons déjà vu, et avec les substantifs hippisme et hippodrome, formés de hippos, le cheval, et dromos, la course. Grâce à des suffixes assez familiers car également utilisés ailleurs dans notre langue, on peut reconnaître que hippiatre est le nom du médecin des chevaux, hippotechnie est la technique de l'élevage des chevaux, hippophagie se réfère à la viande de cheval, hippomobile qualifie un véhicule tiré par des chevaux. Par ailleurs, il existe de nombreux noms d'animaux formés à partir de hippos, parmi lesquels on peut citer hippopotame, le cheval du fleuve, l'hippocampe, petit poisson dont la tête rappelle celle d'un cheval, nom auquel on peut ajouter un animal fossile, l'hipparion, étymologiquement petit cheval, ainsi qu'un animal fabuleux, mi-cheval mi-griffon, l'hippogriffe. En latin, equus a été souvent remplacé par d'autres noms, et principalement par caballus, dont l'origine est discutée. En français, caballus a pris la forme évoluée de cheval. De caballus sont issus de nombreux dérivés, souvent par l'intermédiaire de l'italien, comme cavale, cavalcade, soit à partir de cheval. Ainsi sont nés des doublés tels que cavalier, celui qui monte à cheval, et chevalier, à l'origine le seigneur féodal combattant à cheval, puis ensuite le noble admis dans l'ordre de la chevalerie, qui devient à son tour un terme honorifique, alors que son propre doublé, la cavalerie, reste du domaine militaire pour désigner les troupes à cheval. Les formes issues du mot cheval ont parfois élargi leur champ lexical. Alors que le verbe
chevaucher, la chevaucher, et chevauchement ont des rapports directs avec le cheval. Une chevalière n'a plus rien à voir avec le cheval, puisque ce nom désigne aujourd'hui une bague où sont gravées des initiales ou des armoiries, et qui était autrefois portée par les chevaliers. Le chevalement et le verbe chevaler sont des termes d'architecture, s'appliquant au soutènement d'un mur par un assemblage de madriers. De même, un chevalet n'est plus un petit cheval, mais un dispositif destiné à supporter par exemple un tableau ou une toile à peindre, et aussi un support pour scier les bûches. L'origine du nom de la jument est en français moderne sans aucun doute le plus inattendu, car ce nom n'a rien à voir avec le nom du cheval. En fait, le mot français jument vient du latin jumentum et remonte à la racine indo-européenne jug, que l'on retrouve dans le latin jugum, le joug, J-O-U-G. La forme latine jumentum a d'abord désigné un attelage, puis une bête de somme. Enfin, plus tard, la femelle du cheval, probablement parce que les Romains employaient le plus souvent la jument comme animal de trait. On peut noter également, à partir de cette idée de lien, d'attelage, notre adjectif conjugal. Enfin, le poulain, petit du cheval et de la jument, n'a lui non plus aucun rapport étymologique avec ses parents. Les formes françaises, poulain et pouliche, remontent à une autre racine indo-européenne, pou, petit d'animal, qui regroupe le grec paidos, l'enfant, l'anglais poultry, la volaille, le latin puer, l'enfant, également le latin pullus, petit d'un animal, qui a donné aussi poulet, le poulet. Et enfin le latin pullulus, tout petit, d'où le verbe latin pullulare, faire des petits, et qui nous a donné le verbe français pulluler. Le nom français poulain vient donc du latin pullus, petit d'un animal, qui s'est spécialisé en bas latin pour désigner le petit du cheval. Un ancien diminutif, poulonnet, petit poulain, a connu un destin voyageur. Il a été emprunté au XVIIIe siècle en écossais sous la forme pony, s'est ensuite répandu en anglais et pour retraverser la Manche et nous revenir sous la forme du poney. Voilà, j'espère que cette chronique un peu plus technique aura tout de même suscité votre intérêt et je vous dis à bientôt.